Nyob zoo na, hnub no ces peb tuaj mus xyuas teb txiv na. Coj pab me nyuam yaus tuaj de txiv mam kiab na. Pob no tab tom caum nas, pob no caum nas. Nkag qhov, nkag qhov koj. Pob no tuaj caum nas ntuj, dej tod puj dej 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 los tsis txog. Dej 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 los tsis txog me ntxawg. Peb tuaj mus xyuas txiv mam kiab na. Pab me nyuam yaus no xav kawm ntawv, kawm ntawv ces xav tuaj nram teb dhau ces coj tuaj de txiv. Phob ntsis pom lawv qhov mas tsum dua dej dej xav los tsis txog mus ev koj kawm ntawd. Nqa nej cov pas zoo mas. Ob pab nkawd mam nqa txog tsob siav phob mam qhia nej tsuav, cov no cov tsis tau siav, cov no cov ntsuab ntsuab me ntxhais. Pais puag tod. Pais, pais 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 pais. Ib ntsis ob pab neb mam nqa dej tuaj ywg rau. Tus no kuv saib tus no neeg quav nas. Mus lawm. Pab no tuaj mus de txiv mam kiab na. Nrog peb sib caum sib caum mus de txiv mam kiab na. Me nyuam yaus ces tos tsis tau txog mas xav nrhiav tuaj nram teb li os. Twb tsis khoom li deb deb. Ob hlis peb hlis coj me nyuam yaus tuaj zog mas yuav xav tuaj. Tuaj mus de txiv, sib caum nrog peb mus saib seb txiv ho siav li cas na. Txiv ces tej qho ces twb txi txi, tej qho ces tseem tsis tau txi, cov zaj nram qab no tseem tsis tau txi. Zaj pem no thiaj yog zaj txi. Mus saib cov no siav siav puag tim no. Nyuam yaus tuaj de txiv. Saib, de tiag tiag tam no. Peb twb tsis nqa niam tais tus ntaiv tuaj. Kuv ua rau nej de. Kuv thaij nej de. Muab phauj de. Muab phauj de. Phauj de rau koj, phauj de rau koj khaws, phauj de koj khaws, koj cov nrog phauj sib cog. Muab twm, koj de tsis laib, koj yuav koj phauj de tsis laib a. Yog tsis nej tsis kwv ntaiv tuaj. Tub mos khaws tub mos. Peb tus no ces noj rawv txiv qaum. Thiaj das lauj. Das kav liam. Ncw dhau das tag li os. Cov tim no ces siav siav lawm. Tej no ces tseem tsis tau siav na. Tseem ntsuab huaj no koj. Tom no nqa lab yas ntim lawm koj me ntxawg, ces koj qab qab nws das xwb los pem no thiaj siav. Vab no kuv siv sib txeeb de. Nqa ntaiv tuaj, mus kwv ntaiv tuaj. Siab de no yuav cas de tau ntau, pab no de no xwb. Tsis kwv ntaiv tuaj de tsuag poob ntsoog tas os. Ne, tsis ua li nej mas. Ua tag kua ya ti nkaus puag nram no tsuav. Tsis ua li nej os. Pab no de tsis tau mas kiab li. Mus kwv ntaiv tuaj xwb kuv xav. Phob ab nej qab mus kwv ntaiv tuaj, ntaiv pog hnyav. Muab kiag rau ab di, nej txhob ua cov txiv poob ntsoog tas os. Nqa lub no pom qab me ntxawm. Pab no ces mus nqa tau ntaiv tuaj txog, nqa tus ntaiv lug lug xwb thiab ces nkees nkees mus ces yog no seb mas tsum ib lub de lug no tav twg. Txiv mas qab zib thiab loj zoo nkauj tshaj plaws na. Muaj noob tsawg tsawg xwb na, cov txiv no qab zib tshaj plaws na. Cov txiv no ces peb tseem tsis tau siv tshuaj khoo dab tsi li na, peb tseem tha mab xaj 100% thiab ces txiv tsis tshua loj thiab txiv no txiv tsis tshua ncw heev na, raws qeej tsob xwb na. Nws nyiam nyob ntawm tej qhov av zoo av phem xwb na. Koj saib pab no, saib cov me nyuam yaus no xav khawm cug. Xyov puas tawg, lub twg tawg yuav muab tshem tawm, maj mam mov neb poob ntaiv. Qab zib tshaj plaws cov txiv no, nplaim loj li loj ha. Pab no de es mus noj pem tsev no na tsis tau zoo muag, siav tsis tau thoob teb ces siav tej tsob tej tsob xwb. Tsam lub ntawd ib na, tsam lub koj ib na. Puas laib os? Puas tawg? Koj saib tus no xav de mas kiab. Ces tsis nqa ntaiv los. Ob yog tsis laib li os. Plas. Aib nyoo lub qub, aib mus tsaus lub tshiab, nws aib twb keej kawg. Lub koj khaws qhov twg los koj de? Ub, lub no yog lub poob tawv tawv yom. Nyiam yau de ib pliag no xwb ces ub laib lauj. Laib pawg no. Yog saum ntoo kuj tsis loj thiab tab sis mas de lawm hauv no loj kawg thiab. Ub, kuv tus tub. Khali txhob xyaw koj yawg. Tau ib kawm ntawd. Tau ib kawm daj rhuv xwb. Tej tsob thiaj siav tej tsob tsis siav. Ub, pov thawm. Rau dab laug qhov muag. Pom qab. Lub ko qab kawg los? Es tsob tom no qab dua. Tsob twg los tsis qab yam, tab sis mas tej tsob nws siav siav ces nws qab dua. Tau koj ntim no, tau qhov no los tso no, sib tawm ces nyob no kuj qab zib kawg. Cov no cov poob tawg cov no. Ib pliag tau ib kawm. Nej cov txiv qaum no kuv xav de tej os rauv nraus nraus es no rau rau es no ntsuab ntsuab no mas qab qab zib, lub siav. Cov ntawd mas yog tshum mas poob poob, yog nce laib mus de mas tsis poob. Tau ib kawm, ib kawm nco no. Cov no qab zib kawg, cov no siav lawm. Yeej siav tsis tau heev thiab tab sis mas yeej qab zib kawg li cov no. No lub 11 hlis mas thib yam ne? 12 los? 12 hlis mas thib 10 tawm kiag mas thiaj li qab ne. Keej kawg. Cov txiv maj kiab no ces ua yub puag thaum yug tus no. Thaum yug tus no ces cov yub mam keeb no pib ua yub ces tus no twb txawj de txiv ces mam keeb pib txi. Koj muaj tsawg xyoo es? Cog ua ntej, yug aib ua ntej yog aib muaj 2 xyoos yom? Aib muaj 2 xyoos, ntxwb muaj 6 xyoo. Aib muaj 2 xyoos ces tuaj cog. Tsw Qab nkawd thiaj yog. Ab tas na, ntawd koj twb muaj 2 xyoos.